بسم الله أصوغ قصيدي فحروفي تنعي ذكراك. قد غابت شمسك وأسفي والقلب يتوق للقياك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер жакъасеб тема буго, диналъул вацал, дол цинги исламалъул бичӀчӀинечӀел, цинги диналъулъ загӀипал гьадал гӀадамал, жедер бетӀерлъуда ГӀабдуллагь ибн Саба капурчигун цадахъ ГӀусман асхӀабасуде данде дол кин рахъарал, цинги досда гӀайиб кин доз чӀвараб, гьелдасан башвагьун бусурбабазда гьоркьоб питна кин ккарабали. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемер жиндирго уммат ахӀула букӀанила гьадаб питнаялдаса, цинги гьададинал жал бусурбабазда гьоркьор ккеялдаса цӀуниялдеха. Кидаго питнаялдаса цӀуни гьаруланила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цинги доб питна бугила тушбабазда гьоркьоб, капурзабазда гьоркьоб гӀемер букӀунеб жо, амма гьадабго жо бусурбабазда гьоркьоб кканахъа, долъ бусурбабазул цинги тартибги биххизабулила, бусурбаби рикьизеги гьарулила. Гьел цинги кӀвараб куцалда додаса цӀуни гьарула букӀанила. Цинги гьелъие кинха байбихьиго ккараб? Доб ГӀусман асхӀабасул гьадаб питна башвараб заманалда бусурбабазул букӀараб положение. Уже добе Басра, Куфа, Египет, цинги Шам, добе-добегӀанги ислам щун, гьебмехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзаби рукӀуна цохӀо Къурайшияб тухум, цинги Макка, Мадина, гьадарасаха. Долги дагь-дагьккун дагьлъун, цинги исламалъул дагь дорегӀаниса шагьарабада дора уже диналъул бичӀчӀенги дагьал, цинги иманги загӀипал гӀадамал рукӀинарищха? Киналго гурелъул дол асхӀабзабиги табигӀиналги рукӀарал. Цинги дозулъа цо-цо тухумал рукӀана, жедерла асхӀабцин вукӀинчӀоха, доданги дагь дорегӀаниселха. Цинги Бакр бин Ваил тухум, ГӀабдул-Къайс, цинги РабигӀат, Азд, Кинда, Тамим, КъудагӀат, гьел гурел батӀа-батӀаял дол ансарал, мугьажирал, цинги дол гурел цоги гӀемерал рукӀана дора тухумалха. Жедехъе дин, гьаниб централда гӀадин дин щвечӀел, цинги дагьал бичӀчӀинечӀел, лъайи щвечӀел. Гьадаб положение букӀана доба. Гьебмехалъ ваккана гьале гьав кинабниги жоялъул бетӀер, ягьудияв, жив капурчи, бусурманчицин вукӀинчӀев, цинги загьиралда ислам босанила жинцайилаги абун, ГӀабдуллагь бин Саба. Дос башвана щиб абизе, дос башвана. ТӀоцебесеб дос гьадал бичӀчӀинечӀел, загӀипаб диналъул гӀадамал ахӀизе башвана, дов ГӀусман асхӀабдила дов хӀакъикъияв халиф гурила, цинги хӀакъикъаталда ГӀали асхӀабасухъе бачӀине кколанила халифлъи аварагасдаса хадуб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дов Абу Бакр асхӀабги, ГӀумар асхӀабги, цинги ГӀусман асхӀабги дол ругила зулмуги гьабун, ГӀали асхӀабасухъа, ГӀали асхӀабасе кколеб хӀакъ бахъарал чагӀи. Гьанже дос полным ходом башвана ахӀизе гьадал гӀадамал дозде данде рахъине, ГӀусман асхӀабасде данде рахъине. Гьанже доз башвана батӀа-батӀарал, дов Куфада, Басра, цинги Египет, Шам, дора жалго гьадал гӀадамалгун хъвадарун, питна бекьизе башвана. Дос щиб гьабураб? Дос тӀоцебесеб иргаялда дора ругел ГӀусман асхӀабас тарал наместникал, гьадазул шагьаразул бутӀрул, дозда тӀасан гьечӀеб жо тӀибитӀизабизе башвана. Дос зулму гьабула вугила, дос жал тола гьечӀила. Гьагъадилан башвана гьадинал харбал тӀиритӀизе. ТӀоцебе гьез гьабураб жо гьеб буго. Гьанже цинги ГӀусман асхӀабасухъе щоларищха дов Мадиналда? Дос гьикъуланчи долъул хӀакъалъулъ ракӀарул гӀадамалги, чӀахӀиял асхӀабзабиги, цинги нуж ругила жинца гӀакълу дандбалел гӀадамал, нилъеца щибдайила гьабила. Гьади-гьадинал харбал тӀиритӀун вугила. Доз абула, нилъеца дила гӀадамал ритӀилила щияб доб шагьаралде, доз обычный гӀадамаде гьикъилила, бугода додинаб жо бицуна дозилаха. Зулму бугода гьабула, цинги кьезе кколеб хӀакъ кьоларогун бугодан, хал гьабизе чагӀи ритӀилила. Гьедиланги абун, МухӀаммад бин Маслама витӀула Куфаялде. Цинги Усамат бин Зайд, гьав витӀула Басралде, ГӀабдуллагь бин ГӀумар, ГӀумар асхӀабас вас, витӀула дове Шамалде, ГӀаммар бин Ясир Египеталдеги витӀула. Рекерела айла инеги ун, цинги гӀадамаца бицунеб жоялъул хал гьабейила, буго дагьадал жинца тарал, дозул бутӀрузда тӀасан, цинги доз бицунеб жо хӀакъикъияб бугода, гьересиябда бугодан лъазабейила ритӀула доре. Гьанже дореги уна, гьикъа-бакъиги гьабула, цинги нахъруссунги рачӀуна. Гьанже цохӀого цо Египеталде витӀарав ГӀаммар бин Ясир, досда дандчӀвала, дов сверун ккола гьадал ГӀабдуллагь бин Сабаил нахърилълъарал дов питначагӀи, дов сверунги ккун, дов Египеталъул наместник, досда тӀасан жал рицуна доз. ХутӀарал рачӀуна Мадиналде, щибниги цинги гӀадамаца бицунеб квешаб жо гьечӀила, киналго рази ругилагиян рачӀуна. Гьанже ГӀусман асхӀабас къотӀи гьабула, кагътал хъола батӀа-батӀал шагьарабаде, хӀежалъул сезонги тӀаде щола бугила, хӀежалъул сезоналда живги хӀежалде унила, дол наместникал гьелги хӀежалде рачӀунила, цинги зулму гьабурав чи ватанахъа, цинги доз кьезе кколеб жо батанани, хӀежалде доре рачӀайила, цинги нуж ритӀарал ратанахъа, жинца нужер тӀалабал тӀоразарилила. Гьагъадилан къотӀиги гьабун, гьанже рачӀуна хӀежалде. ХӀежалде рачӀуниги рачӀун, дол наместникалги данде гьарула ГӀусман асхӀабас. Цинги бица къотӀулаха щибила букӀиб гьикъула щиясде. Дозги абула: «Я амирал муъминин, дуца ритӀичӀищила гӀадамал? Хал гьабизе чи ритӀун рукӀаралъ доре, дуца гӀадамалги ритӀанила, цинги гьез гьикъа-бакъиги гьабунила обычный гӀадамаде, жедер хӀакъалъулъ букӀинчӀилаха гьез гьединаб жо бицуна. Цинги жедеда гьечӀила гӀайиб». Гьанже ГӀусман асхӀабас гьагъадилан дол дандеги гьарун, щибниги дозул хӀакъалъулъ бицунеб бугеб жоги батичӀо, гьагъадиланги абун ратӀалъула дол. Цинги гьечӀо доб бицунеб бугеб жоги, батичӀо щибниги гӀайиб доздаха. Амма дол гӀадамал додин чӀелищха, диналъул вацал, доз дагьабги башвала жидерго сторонникал ракӀаризе, цинги лъай гьечӀеб, бичӀчӀен гьечӀеб, диналъул загӀипал гӀадамал цӀикӀкӀун данде гьаризе башвала доз. Гьанже цо жоялъул хӀисаб гьабеха, диналъул вацал, расги букӀинчӀеб бакӀалъ гьаз багъарана гьаб, дов чи вичӀчӀинаха, дов ГӀабдуллагь бин Саба, довго капурчи, кинда бусурбабазе зарал гьабиладан, дозда гьоркьоб питна бекьиладан, дода тӀад хӀалтӀи гьабулевги чи вуго. Гьал чагӀи руго гъосда нахърилълъарал, кин бугониги бусурманчагӀиха. Амма доле доб лъай гьечӀолъиха, жагьиллъи, бичӀчӀен гьечӀолъи. Гьадаб жоялъ дов рачана, хӀисаб гьабе, цогищинаб дов чияс, ГӀабдуллагь бин Сабаица, цо чанго батӀаяб жо гӀайиб чӀвана ГӀусман асхӀабасдаха. Нилъеца хадур рицинел. Цо жо хӀисаб гьабе, Абу Бакар асхӀабасдаги, ГӀумар асхӀабасдаги, ГӀусман асхӀабасдаги гӀайиб чӀван, дос доб жо бицараб мехалъ, дов гӀадамада Абу Бакар асхӀабасулги, цинги ГӀумар, ГӀусман, дозул хӀакъалъулъ лъай букӀаранахъа, дозул тӀадегӀанлъиялъул хӀакъалъулъ дагьаб пикру гьабун букӀарани, доза бичӀчӀинароанищ дов аварагасул асхӀабзаби, цинги Абу Бакар асхӀаб, гӀумруялъ авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀарав, цинги жиндир иманги, цоги хутӀанщиназул иманги, гӀадамазул иманги борцанани, жиндир иман бергьинила аварагас жиндир хӀакъалъулъ бицарав. ГӀумар асхӀаб, жинда хадув авараг вукӀаранахъе, ГӀумар асхӀаб гьев авараг вукӀинайилан абурав, цинги ГӀусман асхӀаб, жиндирго кӀиго ясги кьун, цинги чанго хӀадисги жидер хӀакъалъулъ бачӀараб, жал алжаналъул агьлу ругила, цинги дуниялалъул рокъобго алжаналъул рохелги бицараб, добщинаб жо доз цӀалун букӀарани, дозда лъалеб букӀарани, гьадас бицараб жо доз къабул гьабилароанха, диналъул вацал. Гьабги буго нилъер гьаб ккараб жоялдасан нилъеца босе кколеб дарс. Гьале гьабго къагӀида батӀалъи гьечӀо гьаб заманалдаги, гьабго жо хӀалтӀизабула бусурбабазде данде. Цинги кигӀан бусурбабаца хӀалтӀи гьабула бугониги, кигӀан ислам бацӀцӀадаб бугониги, всё равно диналъул загӀипал гӀадамазда гьоркьоб гьале гьаб жо тӀибитӀизабула. Цинги гьечӀеб жо дагьаб къачӀазе къачӀан дозухъе кьураб мехалъ, бичӀчӀенечӀолъиялъ божун ратула долда. Гьалеха, диналъул вацал, берцинлъун инаб букӀараб исламияб халафат тӀоцебе гьале гьаб жо сабаблъун питнаялде унаха. Цинги хадуб щиб ккарабали гьезда гьоркьоб нилъеца хадуб бицинаха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.